Abahlali base-Indwe bamemelela ukususwa kooceba ababini bomasipala wase-Emalahleni bakwa-Ward 15 kunye no-Ward 16 ngelithi zange babize kwantlanganiso yabahlali oko babekwayo kwizikhundla zabo bekwathe zona ntlanganiso bazihlalayo zezombutho. Abahlali bakwathi okunye bakufunayo kumasipala wase-Emalahleni kokuba zimiswe izindlu zangasese ebekuthiwa zizokukhiwa kwidolophu yase-Indwe besithi bona bafuna kulungiswe iindlela nezinye izinto. Okunye abakukhalelayo kungabikho ntshukumo kwizikhalo zabo nanjengoko babezile ngaphambili kulo masipala ngokungalayiti kwezi-Streetlights abangayazi ukuba inkala ixinge phi. Abahlali bebebambe umngcelele ozolileyo ubusingise kwii-ofisi zalo masipala e-Indwe nalapho bafike bekhawulelwa ngoonogada engekho amagosa alo masipala. Ukwenzela niyazi ukuthi asithethanga kuqiqa kwethu, sithethe into esiyithunywe nini, nikhona nani ngoba into ethethwa nini. Aze ke ngoku aphendule sisagqiba sikwazi ukukhululeka siyokhulula nabezoshishino uqhubekeke umnotho wasendwe ongekhoyo kakade. Izolo ke nisibalekile cela uyifaka loo nto kwathiwa yi-wellness day ye-lady free bizesecurity zodwa abantu ebebelapha. Yasixaka singabantu basendwe uba ngokuyana nisibambisele amalungelo wethu esasiwalele endwe sanoyisa nathi sisafuthe rhini amosha ngemali yabo. Sathi xa sivala our mayor made a plea to the community that in whatever circumstances and situations that we are taking in putting our grievances up front, we must not close the municipal offices. Kodwa loo nto yenziwe nini zo? Yenziwe nini zo? Ekubeni nina nanixokile khothi nathi sizovala natshisa nasibambise sanoyisa ke enkundleni yamatyala. Ayomfihlo le yi-public information. Masibakhumbuzile bayazi ba Indwe as much incinci inabantu abanengqondo yemveli okokuqala. Kuqala ingqondo yemveli kugqibela ingqondo yesikolo. Nina ke bazali njengoba nisifundisele ingqondo yesikolo sizawudlala indima yesikolo sikhokelwa nini ngengqondo yantoni? Yemveli. Yiyo ke naleyana yenza uba siwine rhini loo ngqondo yemveli. Asizujika ke kwimfuno zethu. Sithi ke ngoku nina benisizimela apha izolo kwavalwa mba naya ku-wellness day e-lady free nashiya i-painness day endwe. Niya ku-wellness nishiya i-painness endwe. Sisithuko eso sinikhumbuze kulo nyaka uzayo kuyavotwa. Uba ivoti yethu siyithathe sayisa kweminye imibutho anizusikhalela, anizusikhalela, anizumane nisinike i-political lecturers uba i-ANC yaqala ngo-1910 yafinalizwa ngo-1912 kwabanjwa utamkhulu ubani kwathini. Asikho kwilectura ngoku sikwixesha le-economic dispensation apha abantu bethu funeka baxhamle ngokwezomnotho, i-service delivery ize ebantwini. Asikho kwi-political okwenzela ngengomso kungazothwa abantu basendwe baze bangamagqobusha baze bangotsutsi kuthi xa bephakama besenza imatshi soze ngabikho sikhwasilime simdake sakwenziwa. Ndicela ngabikho nomnye umuntu oyenzayo loo nto. Iza kwenziwa ziinkokheli nanjengangokuba besisihla ibiyenziwe ziinkokheli. Siyavanani bahlali? Apha kaloku silwela ingxaki yasendwe, asilweli iziqu zethu. Apha funeka zonke izinto sizisabele zilandelelwe zenzeke. Kule 7 days thina sizophumla sizabahlala entanyeni ngee-phone calls ukuthi kumaxa nithini bade babuye ngala mini ye-26 beze kuthi leyo ceba ayisosicelo sisinyanzelo, ayisosicelo sisinyanzelo. Simbhalela umasipala wase-Emalahleni ukuze aphefumle koku. Kwiindaba zeVukani FM ndinguLinda kaMagazi phantsi komasipala wasekuhlaleni Emalahleni eCacadu.